Guru lakar ngwalesang sakit atin I Luhé. Guru lakar ngaénang désa cauné grubug. Luh muani Ceriklih tua bajang lakar ngemasin mati. Nah, antosang jani pawales kibalian batur. Ni Luh Madé Wali ngojog kamar rikala teka uli madagang di taja. Ia lantas nyereg jelanan kamarné. Sisan dagangané tondén magampilan. Awakné nglemet, sebet, maimbuh gedeg rikala ngingetang unduk ané nibénin. Dugas madagang di tajen di désa cau. Ia ngeling gerong-gerong di kamarné, marasa tekén déwékné tanpa guna. Nyaluk sanja, mémé lan nyaman-nyamané teka uling cariké. Ni Biang Putu tengkejut neked jumah, sawiréh nepukin dagangan pianakné tileh, buin sada tusing magampilan. Biasané dagangané setata telah. Ni Biang Putu lantas nengokin pianakné ka kamarné. Nanging jelanan pianakné masereg. Ni Biang Putu narka pianakné kena kasengkalan. Sawiréh pianakné suba bajang maimbuh maparas jegég. Pelih ngemban bajang, boya kaucap Luh Luih, nanging kasengguh Luh Luwu. Ni Biang Putu lantas ngetok jelanan kamar pianakné. Pedas dingeha, Ni Luh Madé Wali ngeling sigsigan di tengah kamarné. Ping ngedil jelanan kamarné kagetok, Ni Luh Madé Wali lantas mukakang jelanan. "I Luh kénkén, gelem?" "Sing, Mé, tiang tusing ja gelem. Tiang kena kasengkalan dugas madagang di désa cau. Tiang gulgul anak punyah. Tiang kedalih ngadep nasi mabe jelema. Makejang anaké ngugu munyin jelema punyah ento. Makejang kramané pedih, misuh, mastu, lan maricéda padéwékan tiangé." Kramané masih nyengguhang, i guru lan keluargan iragané sakti bisa ngeliak. Makejang kramané di tajen nyuriakin tiang, tur tusing ada anak mayah dagangan tiangé. Ada jelema pondal, gundul, makumis lan majenggot ané misunayang tiang. Ento ngawinang tiang mulih selidan, tur dagangané tusing telah, Mé. Ningeh pasadun pianakné, Ni Biang Putu lan pianakné ané lénan tusing nyidang ngomong apa. Prajani caket ngenehang pianakné kena kasengkalan. Buin kejepné, Ki Balian Batur lan Ketut Lengka teka uling cariké. Ki Balian Batur tengkejut ningalin pianak somahné mapunduh, maimbuh, makejang semuné sebet. Ni Biang Putu lantas nuturang pasaduné Ni Luh Madé Wali tekéning Ki Balian Batur. Ki Balian Batur sebet lan jengah ningehang pasadun pianak somahné. Serasa muncrat getihné ka polo. Ki Balian Batur ané polos cara yéh jani tusing nyidang nanggehang gedeg basangné. Suudang monto ngeling Luh. Da bes sanget ngenehang lan nyedihang. Ené suba guét liman guruné nglekadang cening ka jagaté. Pisuna lawar jelema ento tuah guru ané katuju. Bes wanén tur mrekak jelemané ento mesuang pisuna. Pisunané ento satmaka ngentungang yéh inceh ka muan lan sirah guruné. Guru lakar ngwalesang sakit atin I Luhé. Guru lakar ngaénang désa cauné grubug. Luh muani Criklih tua bajang lakar ngemasin mati. Nah, antosang jani pawales kibalian batur. Yéning kéto keneh guruné, kénkénang carané? Ni Biang Putu matakén. Kibalian batur nyambatang tekén somahné. Yéning ragané boya jelema aji kéténg dadua, bani sesumbar, ngaénang désa cauné grubug. Antosang kanti tengah lemeng buin kejep. Guru lakar nedunang makejang kawisésan panugrahan Ida Betari Danu tekéning cai nyai ajak makejang. Kacerita risampun tengahing dalu, Kibalian Batur nyeritin pianak somahnyané. Makejang mapupul di balé daja. Tuah I Ketut Lengka tusing milu, sawiréh ipun enu cerik tur sirepné arip. Mapan suba biur ortané guru bisa ngléak, sandang uling jani tangarin, pastika liu musuh pacang mintonin iraga ajak makejang. Jani guru pacang nedunang sakancan kasaktian panugrahan Déwi Danu tekéning nyai ajak makejang. Kéto raos Kibalian Batur tekéning pianak somahnyané. Kibalian Batur nundén pianak somahné apang ngulengang bayu sabda widep. Disubané makejang ngulengang kayun, Kibalian Batur lantas ngrajah buku-buku, layah, mata, gigi, gidat, lan pabahan pianak somahnyané. Makejang krajah antuk aksara modré. Apang tatas nawang, nyai somah guruné kapica ajian kalung suéta. Ni Luh Wayan Géro kapica ajian siwer emas. Ni Luh Madé Wali kapica ajian pitik bengil. Ni Luh Nyoman Keber kapica ajian gringsing wayang. Ni Luh Ketut Kasub kapica ajian puntang-panting. Ni Luh Putu Sengkrong kapica ajian kereb kasa. Guru mapangapti kasaktiané tusing dadi kaortoang tekén anak lén. Ené makejang ajian pingit panugrahan Ida Betari Danu. Baos Kibalian Batur kapining pianak somahnyané. Uling sekatin tu, pianak somahné dadi sisia Kibalian Batur. Tiosan tekéning pianak somah, Kibalian Batur akéh madué sisia. Makasami sampun waged nglarang desti teluh terang jana. Kéto masih suba bisa ngaé cetik, bebai, lan ané lénan. Sisian Kibalian Batur masih mlajahin usada Bali. Nuju Wraspati Kajeng Kliwon nemoning tilem, Kibalian Batur kairing pianak somah lan sisiané luas ka sétra. Langité peteng remrem, sepi jampi jagaté. Teked di setra, Ki Balian Batur negak di tunon. Ki Balian Batur nguncarang japa mantra. Punika taler sisian Ki Balian Batur sampun ngrangsuk kamen duur entud marurub antuk kasa rerajahan. Maka sami sisian Ki Balian Batur nglinerin gurune sambilanga ngigel lan dangklang-dengkleng. Eboknyane makejang magambahan. Disubane pangregep japa mantra tasak, makejang nyuti rupa. Ada dadi bojog, bangkal macaling renggah, kambing, gegendu jaran mabatis telu, cicing bengil, kereb kasa, celuluk, ada masih dadi badik. Para leake ngancan girang ngigel, rikala ujane tuun ngerimis melusin tanahe tuk. Ambu angit ane metu saking tanahe, tuh kasiamin yeh ujan, ngawinang leake ngancan girang ngigel. Ki Balian Batur raris matangi, tur matudingan tekening para leake. Sisian manira ajak makejang. Mai jani luas ka Desa Cau. Rejek uugang Desa Caune. Sampunang lali like, subscribe, lan komentar. Suksma.